Khona sivulele Mateyu 5 intshumayelo yaseNtabeni. Amen. Amen ke makabonge uThixo. Amen. Amen. Seyitshilo ke ubawo incwadi yethu yesibini yovula inkonzo intshumayelo yasentabeni abanoyolo. Uthe ke akuzibona isihlwele ezo wenyuka intaba waza akuhlala phantsi beza kuye abafundi bakhe. Wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi, Banoyolo abangamahlwempu ngomoya, Ngoba ubukumkani bamazulu bobabo. Banoyolo abakhedamileyo, Ngoba bayakuphathiswa bona. Banoyolo abanobulali, Ngoba umhlaba bawudla ilifa bona. Banoyolo abalambele benxanelwe ubulungisa, Ngokuba bayakuhluthiswa bona. Banoyolo abanenceba, Ngokuba bayakwenzelwa inceba bona. Banoyolo abahlambulukileyo intliziyo, Ngokuba bayakumbona uThixo bona. Banoyolo abaxolisi, Ngokuba bayakubizwa ukuthi bangoonyana bakaThixo bona. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa, Ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Ninoyolo nina xa bathe abantu banengcikiva banitshutshisa bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yam. Vuyani nigcobe kunene, kuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini, kuba benjalo abatshutshiswa profeti bekho. Hambisa ama Amapi.